Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Malɛ kɛ nhiam, banɛ ruac lat kɛ kui̱ cholera kä juey cɔal kɛ cholera rɛy wec kä South Sudan. Cholera kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, according to report dan ca nööŋ min go̱o̱rɛ ni wä di yɛn a liŋ kɛ kui̱ cholera kä. Ala cholera jɛn juey mi jiäk ɛlɔ̱ŋ mi ŋäc kɔn diaal. Juey mɛ jek jek kɛ math pi̱n ti jiäk kɛ mi̱th kuan mi cɔɔd lot kuɛn mi dɔ̱ŋ kɛn tuak, you know, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Kɛ mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ wa pek nɛn tin kɔn in ci kɛp in täämɛ across the country. Kiɛ rɛy wec South Sudan kɛɛliw wa kɛ ni di cuɔp kɛ 51,000. 51,000 ti cɛ affect kiɛ ti cɛ kɛp kɛ jɛn juey cɔal kɛ cholera mɛ. Rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ci nɛy ti cuɔp kɛ 443 cikɛ li̱w. Nɛy ti 443 cikɛ li̱w kɛ jɛn juey cɔal kɛ cholera mɛ. Ca lat ɣöö gua̱a̱th dan ci jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn juey mɛ ɛ wa wec cɔal kɛ Kapoeta. Banɛ kulɛ ruac thi̱n gua̱a̱th dan ɛ wa tuɔɔk juey mɛ rɔɔdɛ thi̱n, tuɔɔk kä Upper Nile, kä pay 10, ruɔ̱n 2024, jɛn gua̱a̱th dan ɛ tuɔɔk cholera outbreak rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ɛnɔ ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë juey mi ci ben mi cɔal kɛ cholera. Ɛnɔ bɛ kulɛ däk piny ɛnɛ. Ɛn täämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ala tëë kɛ new suspected case ti pay tuɔɔk kä Kapoeta South, Eastern Equatoria, Wau in Western Bahr el Ghazal, nyɔk ca nyɔk jɛ bä kä Tonj North, kä Gogrial West, kä Warrap State. Guäth ti wa cɛ kɛ däk ɛlɔ̱ŋ bäni kɛ jɛn juey ɛmɛ mi cɔal kɛ cholera mɛ. Ci ri mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö juey ɛmɛ wa tuɔɔk ɛ gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ tekɛ condition ti bɛc bɛ̈ɛ̈c kiɛ tekɛ rik. Ce̱tkɛ Greater Upper Nile gua̱a̱th dan ɛ tuɔɔk rɔɔdɛ thi̱n kɛ pay 10, ruɔ̱n 2024, wa guɔ̱m mɔ cɛ rɔɔdɛ ka̱p piny ɛmɛth, but ɛn täämɛ wa kɛ kui̱ ko̱r tuɔɔk tini wa cɛ wä kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ ɛn condition duŋ cholera kä. Kɛ thil mi̱eth mi gɔaa kɛnɛ thil puɔl pua̱ny guäth tin kɔn ɛ thiekä na. Nɔmɔ ca jɛ kuɛn. Ram dan ɛn la Director General for Preventive Health Service kɛnɛ Emergency Response, wun mi cɔal kɛ Doctor Kediende Chong. Doctor Kediende Chong cɛ lar wä nɛnɛ. A jɛn ni ɛn täämɛ ala juey wëë kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ kä South Sudan kɛɛliw. Kɛ kui̱c ɛmɔ bäni, go̱nɛ ɣöö bi nɛy na lar mi dan ɛn dee lat kɛ kui̱dɛ. A jɛn ni ci nɛy ti ŋuan ci nɛy kɛ rialikä ti ba juey mɔ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kɛn ɛ ni wä kiɛ kɛn rɔɔd ni rɛy bɛ lɔ̱ŋ. Ci kɛn ɛ lat nɔnɔ. A jɛn ni juey cɔal kɛ cholera mɛ wëë kɛ mi rɛy bɛ ni rɔɔdɛ ce̱tkɛ mɛ jɔw pay lat ɛn täämɛ ɛn ɣöö tëëkɛ new case ti ca ŋa̱c. Kiɛ mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ ɛn ɣöö wec ɛ cɔal kɛ Kapoeta South cɛ jɛ kɛp kɛ cholera ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn pay tuɔɔk ɛn täämɛ. Ɛ nyɔk ci nɛy case ni ti kɔ̱kiɛn ci nɛy kɛ nyɔk kɛ mi liŋ nɛy kä Wau, you know. Duŋni ɣöö kɛn ɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi Tonj North cɛ tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ Gogrial West. But duŋni ɣöö ala juey cɔal kɛ cholera wëë kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ. So gui̱n ɛn ɣöö wec ɛ mi cɔal ɛ Tonj North kɛnɛ Gogrial West, bi nɛy kɛ nyɔk muɔc kɛ nɛy ti bi juey imɔ bi kɛn ɛ wec ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th jɛn gua̱a̱th i̱ dan mëë ca lat ni ɣöö dee kɛ nööŋ wal cu kɛn cua guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ mi tuɔɔk thi̱n, but ɛ täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ new cases ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Doctor Chong ɛ jɛn kɛn ɛ pek nɛn kɔn ɛ a kɛp ɛn wi̱nɛ mi kɛn jɛ ŋa̱c kä kɛn wi̱i̱ tɔ̱. Wec ɛn ca confirm gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn Kapoeta ɛ nyɔk, la health minister mɛn ci kɛn lat kɛ kui̱ South Sudan kɛɛliw ɛ jɛn ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti cuɔp kɛ 51,000. 51,000 ci kɛn ji̱ kɛ no̱o̱ kɛ nɛy ti tekɛ juey cɔal kɛ cholera. Kä out of 51,000 tɔ̱, cɛ tekɛ nɛy ti cuɔp kɛ 400 ti ci li̱w rɛydiɛn kɛ jɛn cholera. Ɛ tuɔɔk ni kä April 23. Report i̱ kɛn nööŋ kä April 23. Ko jɛn ɛ da̱a̱n lat kɛn la cäŋ 23 kä pay ŋuan ɛmɛ, ruɔ̱n 2025. Jɛ report da̱a̱n ca nööŋ kɛ. Ɛ jɛn i̱ cä confirm ni ɣöö ca nööŋ case ni ti ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan, ɛ jɛn kuak lɛ jek kɛ cäŋ kä ŋuan, la Thursday, ɛ nööŋ nɛy ti cuɔp kɛ 449, 49,584, kɛnɛ 930 death. Ti nɛy ti ci li̱w, ci nɛy kɛn rɔy nɛy kɛ jek. So mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɣöö bi na rin kɛp kɛɛl kɛ ɣöö ba juey mɛ ba jɛ joc, kɛ ɣöö dee nɛy ti ŋuan tin kɔn in kuec kɛ ta̱a̱ŋdan lɛ juey mɛ jɛ, dee kɛ la lär, dee na dee kɛ ŋi̱eec, dee kɛ aware ɣöö juey mɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee na rɔ gaŋ kɛ jɛ. Cɛ wee gua̱thdan ci bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ, Greater Upper Nile kɛ kui̱ ko̱r kɔn tuɔɔk, Ci medical care ci thil wal, ti la cholera. Ɛn cɛ wä nɔmɔ bɛ jɛ mɛth. So dini kulɛ thop ni awareness ni wä na gaŋ rɔdiɛn kɛ dup ti̱ti̱. Na kɛ la pi̱w la ka thɔl, na cam kɛ kuän mi ci tuak, kuän mi gɔaa, pi̱w kɛ thiec kɛ bäni, kɛ dee na kul tekɛ pual puany. Jɛn dan ɛn ci lat tɛn mɔ, ɛn bia tekɛ mal ban jɛ mudɛ diɛn. Bye bye.